Kani gade ka Patisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kumba julong man laos nam, banwara ya kejingya teli hapadang kiniam baper, hakani kanong ba shulong, ka Central Puja Committee, haswa banrakhe ya kale niam Durga Puja, ka jupolong ru ya kejingya kendo lang hapadang kinong ilam jo kiniam baper, kibadan hakani kanong ba shulong. Mentaos nam ru ya kani kejelang lapelong haka arpulai trek mentau nailor, Hasri Aurobindo Institute of Indian Culture Auditorium, kabadan hapo Viva Road Shillong. Bat yakani kejelang mentaos nam lapen bait penyat dak Nepali Puja Committee. Hakani kejelang nolor kinong ilam jong kiniam baper, lawan manyadan rengkat ru dau menteri rangba jong ka sarkar jela u Dr. Mukul M Sangma u beralong kongsan. Hakejelang balas dangi kini kejelang dak kejingya thang ya kasyarang dak kejingya simentalang da barok kiken rem kelendan bat ki balas akot sobha. Hakani kejelang la pelapai baru ya ke Diamond Jubilee Puja Souvenir jong ke Nepali Puja Committee. Nang ta kiwei de kebale don lang hakani kesengi kiken topru ya kinong ket kam jong ke Central Puja Committee bat kiwei de.